Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 18, karian 1 khou rui 5, ruh 12 khou rui 14. Mi ganv khou tei ziap nunc tei Jisu daeng khou guangna, Thow tei tingkauh guangcdic khou daic liangmei cho? twna than the. Khoutei alau akhat ta kaw guangna kaniw hu khou tidinglouna sa the, Ai rui nangniw khou sa tuang e, nangniw lunghlaicna alau nunc kum mak ge thei, nangniw tingkauh guangcdic khou guzat ni tu hamh e. Hei zaeng rui thow puni niamh keyna, mi na launa hei kumpuimei tei tingkauh guangcdic khou daic liangmei e. Kumna thow puni, mi kummei alau ganv khat ta azanc khou laaloupuimei tei ata laalou tu e. Mi nthiammei nunc ti hei thow sw makpui tuang sw mak khang nangniw ramh thay o. Ai rui nangniw khou sapui tuang e, tingkauh thangc kaniw tuang baanchara nunc tingkauh thangc bammei Apu daeng khou guang tan tan bam e. Thowkumhmei lauziu phey khat naimei ganv khat pu katuang lauziu akhat ruan maan ta kan ni thei, kamei akumh puni cho? Riak chakiuna chakiu ta tei chingbut khou galou duna ruan maan ta kanmei akhat ta tei phu tat palakna cho? Ai rui nangniw khou kalingsiangna sa tuang e, kamei rui hei tei ariu dat pwkhou maan makmei riak chakiuna chakiu naimei khang tei suang maan kanmei akhat ta phu tow datmei khou tei neihla diang e. Hei tei kumna mi nthiammei pang khou rui akhatna sini maan kanmei ta tingkauh thangc bammei nangniw Pu laa ni mak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Zandiangmei guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui nangniw khou salou e, Ravguangc guangcdic khou daic liangmei twmei thu alauna kumna niamh thaymei khatni lungning khou mbuay key thaymei ta daic liangmei e twna kamei ruina than thiakna salou the. Aniu maanseina khou hei aniu khang siliangmei danger akhat nai e, samei kiu thu, aniu alauna khou thu niamh thayna khatni puipu khou nganglou thay e tiki, daic thau khe, puang khe, daic thau khe, alauna tuang thiak riak maan khe, lungning chamchamhmei, lungning ganv khat khou nganglou thaymei, niamh thaymei tei maan khe maan khe guang e. Tabui cho tiki, aniu ramlung khou lwmmei tei, maansei khou khatni Ravguangc khou tei maan gang bi zaeng khou rui ai daic thau the, ai thay the, ramh guay thay khe, thay khe, thay khe na puangmei tuang tei nailou kan e. Kumna sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui ni aniu khou salou e. Samei kiu thu, Ravguangc tuang guangcdic khou daic liangmei thu alauna lungning kum tuang e samei hei, aniu pibuak khou, aniu lungning khou daihmei thiammei naimei, lungning niamh keymei, khatni aniu lung khou, aniu lungthu khou niamh thei keymei tei Ravguangc ruina nzian e. Samei kiu thu, lungning khou akhatni lungthu khou niamh keymei, alauna kumna Ravguangc khou nganglou thaymei tei hei Ravguangc rui nzianpui tuang e. Asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngak bammei tuang feast hei Saint Clare of Assisi na sa e. Kazanc baihmei ni Clara ni sa e. Kumna thow kummei Clara twna phuakloumei, kumna Clare twna phuakloumei, duilupmei ganv khou meic guay ta neihla daic liangmei tuang feast na saengthuan riulou e, ni duang gay man gay kadih e. Saint Clare hei lungcgaymei kaikhunc khou ruina guang khwan e. Kazanc ling hei Chiara twna sa e. Chiara samei kabai hei gaanvmei sa tuang e. Kamei hei lungcgaymei kaikhunc khou guang khwan sini kamei lungcsimei panty, Khristianmei nthuihmei panty ta nzian khwan e. Zaengna khat hei Saint Francis of Assisi ruina ravkai khou Saint George tuang church khou kamei preaching sw bammei ganv khou kalat kinglou khwan e. Mi khou tw ruina kamei hei Ravguangc khang kaipat ni the twna kalungning dinglou khwan e. Heikumna kamei hei Francis of Assisi tuang khou kaniw guay tuang line akhatna khou tat khang twna kalungning dinglou khwan e. Kumna katuang lungning dingloumei theilayna zaengna khat hei zingbangc akhat khou kamei hei ruina kakai khou tat pat lana Francis bammei bam thangc hei tat lana kamei ruina Ravguangc khou latryan laalou khwan e. Kumna kamei hei katuang congregation swna Poor Clares na lungcsi ryanramei tuang Clare tuang maansei nunc twna kamei ruina phuaklou the. Kumna katuang maansei hei kathei laymei bu khit bu khit thau the. Mi ganv khou tei kakaina Agnes twmei saint sw kanmei ni kathei kazauh kan e. Heikumna mi na ramh makmei kapui kahak, kata pualoumei kapui kahak Ortolana twna samei hei blessed re. Heikumna kakaina akhat ni Beatrice twna samei hei ni sister ku kazauh kan e, kakai khunmei ganv thum, kakai sanrey ganv thum, kumna kapui. Hei na ramh makmei kanei Bianca twmei ni sister ku kan e twna sa e. Aniu guay ruina thaylou khang mei tuang congregation hei charynmei tuang congregation e. Samei khou thu kakai khunna kumna sister sw ngam kan e. Lungcsi ryanramei tu zauc sin khang khatni ngam mak thuy makmei alau nunc kadai swna ntumei nunc guay ta latrik laisu nchamlou khang twna mei tuang phuam khou ruina congregation khou ruina tanna swthau khwan e. Heikum twna kandih khou kaniw guay ruina taanv bammei guay tei thay thau the. Maansei guay gay khit gay khitna kumna bam khwan e. Saint Clare tei hei kaganv gay thu kamaengc zauhmei ganv khou hei kamei Eucharist monstrance na bammei maengc hei howling e. Akumhmei tuang ruina dinc bo tiki thu mi monstrance na bammei hei Blessed Sacrament sa bammei amuna ruina sin bam bam tuang tiki tabui swna sister akhat ruina monstrance sin bam nina cho twna aniu guay ning bam khwan e. Rey nung hei 1240 le 1241 zaeng khou hei Roman Emperor samei thu Catholicmei tuang ramdih tei hei Muslimmei guay ruina sw kasi khang twna guang gay khwan e. Rih swna bammei ganv khou hei, rih tanna bammei ganv khou hei Saint Clare tuang convent khou ni gang khwan e tu e. Mei Muslimmei guay ruina sw kasi kasa khang convent tei hei sw kasi kasa khang twna rihmei nunc ruina Saracen mei rihmei nunc guay ruina Saint Clare kai tuang convent ta sw kasi khang twna wall khou kaphat thaumei ganv khou hei Clare hei naw bam de bam sini katuang sister guay ruina sw kasi ngam puni the, ramh khatna swn sw o twna kaw bam tina pingna kadunna kaw bam gay tina kamei ruina ravkai thu lina Blessed Sacrament ta monstrance khou lou lina kaima kapuan pat khwan e tu e. Kumna dawngaeng khou wall khou lou lina Poubauhmei Jisu Khrista tei kalum ni tu e. Poubauhmei, nang thu ramh ngam tuang rana de. Kumna mi Gentilemei paganmei guay khou ruina aniu ta gulou o, aniu thu ngam mak thuy makmei nang bangc pui nunc de, kumna aniu ta hei gulou o twna kalummei ganv khou hei Poubauhmei Jisu Khrista rui samei khwan sw khwan e tu e. Ai ruina nang ta kaganv kathuicna khou gulou puni de twna samei khwan sw khwan e tu e. Heikumna Saint Clare ruina sa khwan e the, Poubauhmei, Poubauhmei kum khwan e thei, nang ruina mei tuang convent ta guloumei na ramh mak ma, mei tuang kaidai, Assisi tuang kaidai tei nang tuang ramzian khou tei gulou o twna sa twna Poubauhmei Jisu Khrista Assisi tuang kaidai kaguay tei gulou e sa e, Muslimmei baanv khou ruina. Heikumna Saint Clare ruina katuang sister nunc guay khou sa kan e, Ravguangc ruina Jisu Khrista ruina aniu guay ta hei gulou bam puni de, lung gay riu twna kaniw guay tei sum gaylou kan e tu e. Mei tangv tei Saracen-mei rihmei nunc guay tei kading khou pingna pak ta ngam kan e na sa e. Heikumna mei ding khou tei Clare ruina sister nunc guay khou sa e tu e, mi tuang lam hei ganv khatna khou swn dilou nuh mak ge, ai ring bam sa twna salou e twna mei tuang pary hei kumna ra bam e. Kum tina Saint Clare tuang picture aniu guay zauhmei ganv khou hei Tabernacle khou ruina lapatna kamei monstrance sina Blessed Sacrament, consecrate loumei tuang Blessed Sacrament tei sina ta bammei how ra rap tuang the, mi tuang pary khou ruina. Heikumna zaeng nei khat hei kamei nauna zip bammei ganv khou Christmas tingmei khou hei kamei hei charynmei tuang thiak khou zip chung bang thang hei ramh khat how khwan e tu e. U thu bammei Basilica, Saint Francisco, Saint Francis tuang Basilica Cathedral khou kamei ruina zip bam de tiki kamei ruina ramh guay how khwan e twna sa e. U thu bam tiki ramh guay how ngammei tuang heikum twna kamei hei kata hei saint twna kata thei, kamei thei kanmei tang declare swmei tang. Kumna katuang aniu guay rui na patron saint, declare patron saint of television twna Pope Pius the 12 rui ni kumna sa kan e twna aniu guay rui thay e. Samei thu ram u thu bam de sini how ngammei tuang kakhang hei Ravguangc tuang ngam tiilou e. Kumna Saint Clare rui na aniu khang gay kanmei tuang akhat salou datmei kiu tabui tabo ti thu Ravguangc ramzian tei salou e. Aniu guay rui na Ravguangc ramzian khou tei dai thauna, akhatni nthiammei nunc tuang sini Ravguangc khou lwmlou khang, lungniamna Ravguangc khou mpouhlou ngam khang twna kamei rui na salou e. Samei kiu thu Saint Clare tuang panty khou rui na Ravguangc tuang guangcdic khou hei tabui thiak tidai ngam ni cho ti tei, alauna kumna lungniam guayna Ravguangc khou lwm o, kummei thei ramh kaguay hei nthui kan ni de twmei tei dinclou e. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang zauzian gayna tiiloumei swliu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.